Eh, mati, mati. Rewet gitu. Ayo, hidup bangun lagi. Luwih kanti gedé abar-abar maring atas. Wah, raro apa gitu? Wah, apane ayat iki sira patih mati tanango. Bari pamurti ya. Eh, raro panggung gitu. Rarung, saya. Né Gusti Patih Mati sing jak angop oleh kawisésan ini, mara mantak dadi rangda parah, semua-semua. Wah, enak kena witan. Pamit senjata tuh. Parebut juga dong, Bang. Wah, yan mangkana. Ini ada yang orang ini. Alon-alon, Gusti Patih. Saya takut ini sebenarnya. Alon-alon, Gusti Patih. Eh, Patih Mati. Apa katanya? Apa ngirim kasar? Sini. Luwih ati dong, I Rarung menjadi rupa mati, Bang. Eh, disubané nolih. Nih, I Rarung berubah menjadi orang normal. Eh, Rarung, oh gitu. Eh, Nyai, Nyai Rarung. Yan mangkana kita menjadi rangda, Bang. Panugrahan kita lawan sira Sang Hyang Brahma. Yén Nyai dadi jani men panugrahan dadi rangda pang. Man, Nyai né madan panugrahan ring Ida Betara Brahma. Oh, cari dalem sih lawan kita. Ya, ya, iki sira patih mati angadeg ikanang Betara Siwa. Ah, iya nang kena. Ambil senjata, senjata, senjata mangke. Robot, I Rarung kaya mangke. Wah, iya. Eh, patih mati, jani muedek kawisésan. Yan mangkana kadi sojar tu. Jemak. Enak. Nah, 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 iya, coba kita baik. Nih, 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 nih. Wah. Mati. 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 Dulu. Jadi, murah. Wedhus. Ada kita ya, oke. Ya. Hah? Tembak. Tembak, tembak.